Tá pobal beo bríomhar de dhamhsóirí Éirinn seanós fud na tíre agus leas muid den Gaeltacht. Thug muid cuairt the Cobblestone in Mhaolagáin clia áit na mbíonn Ranganna seanós siúl. Muoineadh Caoimhe Ní Mhaolagáin a bhíonn sig muineadh dhamhsa Éirinn seanós sa Cobblestone gach Luan an tábhacht bhaineann leis an seanstíl dhamhsa de oidhreacht agus cultúr na tíre. Cur my uncle Tom Mulligan tús leis an teachtarn anseo breis cearcha bliana hain, agus tá sé fós anseo agus cé gur deir an daoine agus cé gur deir muid gur teachtarna é. Tá sé níos mú ná sin. Is ionad chultúra é cur muid spásanna seomraí áitina fáil dhaoine praisna aníisiil na orintanta sé ar nasca do dhaoine freisin so tugann sé deisina ní bháin do dhamhsóirí ach do ceoltóirí freisin so ar lún tá sé ítach go bhfuil na Ranganna dhamhsa ar an channels. Tá sé tábhacht go bhhainann tú leis an traidisiún go mbíonn tú dhamhsa na sean Caoimhe ach tá tú anna bheith cruthaíoch freisin agus a chud Caoimhe héana chuir leis chomá freisin. So cínte bhí me déine annach chud dhamhsa rialana agus pertainna ach smálam sa rudí difriúla éanamh am gá freisin ráid slides agus bháilsanna. Bhíonn sé gathú an tám ar fad agus sin an rud deas bhíonn channels má léim sús agus déanam písín dhamhsa agus chuann na ceistúir tar éis céir rinneméin sin níl clú agam. Tá sé difriúil an tám ar fad agus tá sé cosú leis an ceol freisin or ní hainann tú an tún céine faoigá agus ní bíonn tú dhamhsa an rud céine faoigá freisin. So bíonn sé gcónaí difriúil bíonn bun Caoimhe agat ach bí tú ná rudí eile a cahabhaisteach agus brahan sais na rudí difriúil sin ar an ceol nó an ceoltóir tálaat freisin. Ní bháin méid tú sais ar ordan na dhamhsa ach bé an nas sin agat leis an ceoltóir. Bhí meascán dhaoine idir óg agus éasta agus daoine ó coolraí agsúla agus daoine beidir nach rá dhamhsa riomh tá daoine atá an Ghearmáin ban an Fólann daoine ó fudfad na cruinne orintanta déanam sais ceardaní just sais go randamach agus fecinn dohain sin tá daoine just a gurí blaisín den chultúir. Muna níanam muid é a chleachta nó é a bhúna chur muid stop leis agus tháinig muid é sin de public dance hall lecht níidir tru Chuaigh chur a cosc agus bhí sé míad lethach a bheith dhamhsa go poiblí agus bhí an bhaileán go curach stop leis an sin ach ionintach gur sais tháinig daoine le chéile agus ní rééis siad le sin agus fecinn muid inis go bhfuil an dhamhsa go bhfuil fós an dhamhsa sin agan inis ach tá rudí tar éis neartí chomá freisin so cínte le choilead beo muna dhéanam muid é a chleachta nó muna dhéanam muid é a bhúna do dhaoine chur a stop leis agus sin ar oidhreacht sin ar chultúir sin ar féinúlacht agus tá sé sin tharbh tábhachtach a bheith ag tír. Leabhar de journal le daoine a bhíonn ag ghlacha páirt na Ranganna dhamhsa ar an seanós a Cobblestone chun folamach céir fáil go mbíonn spéis acuáin. Well, I started seanós initially because I was really curious because I'd done a lot of other dances from other countries, other parts of the world, and they never really felt like they sat in my body. So I really wanted to give seanós a try, and doing the classes at the Cobblestone, it's the one, doing seanós has been the one dance that feels the most natural in my body. It feels like it's the dance I was meant to do, and I feel it's the most fun and expressive way I have of moving. Well, I used to do Irish dancing and I stopped doing that, and so this was like a great chance to do a different kind of Irish dance, and my whole family was here, so we all come together. I think it introduces you to a wider Ireland. For example, I went to Leitrim recently to the duine Gach, fantastic show, The Devil in the Dance Hall, which went around a couple of venues. So then you go there and you dance with so many different people, you don't know who they are. I danced with someone from my class and we didn't recognise each other initially, and it was kind of funny because it was so fast and we were changing partners. So it brings you into a wider world of culture Gaelach.